Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpơ̆ng anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăm ƀô̆ eng tar ƀar lŏn tơnah. Lĕ mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn amăng hrơi tŏng, lơ 1 blan 8 thŭn 2022. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi mông anai kâo kiăng pơr brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Lĕ kâo thâo mông anai ƀiădah anŭn phung djuai ania kâo đơđa jĕ mrŏk plôm, đơđa jĕ mrŏk pơdai, đơđa nao mă bruă, ƀiădah công ty, ƀiădah anŭn mă bruă pơiă, ƀiădah ngă pơhô. Hăng tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo kiăng brơi hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa kâo khăp hăm ƀô̆ eng. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kơplah mông anai kâo kiăng ră ruai. Yua hơget ƀing Yuan klin ñu hil nik, laih anŭn tui hơduah kơ ƀing ta, pơpă anih anŏk kơ ƀing ta nao, laih anŭn ñu ta ngui Facebook, ñu kết bạn hăng Facebook, ta nao pơpă, laih ñu brơi ƀing mơnuih theo dõi ta pơpă, ơ met wa ayŏng adơi kâo ƀing ta khăp mơ̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn ih hơdơr, ih lur hmâo mơguah tăm brơi hrơi tăm tih, laih anŭn pơčah hăng Nguyễn Văn Tiến, ƀiădah anŭn wơ̆t hăng hiăp nao gah ơi Hô, laih anŭn yua kơ ơi Hô anŭn lĕ, ñu jing ñu sa čô mơnuih ƀlŏr, laih anŭn 70, laih anŭn anăn kơ ñu. Yua dah čơdơ̆ng mơ̆ng Việt Nam khơ̆ pơ čar Prang, mơ̆ng čar Prang khơ̆ pơ čar Kur, čar Kur khơ̆ čar Lào, tơlơi ƀlŏr lĕ kơ ƀing ñu. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ană bă ñu ƀiădah anŭn chính quyền cộng sản Việt Nam ră anai ñu ăt ƀlŏr lĕ kơ ƀing ta hrup anŭn mơ̆n. Ih hmâo ƀuh laih met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀô̆ eng, ñu mă anih hmua hơđang ta dơ̆ng, ñu taih ta dơ̆ng, ñu taih ta dơ̆ng, laih ngă sat tơlơi đaŏ kơ ƀing ta dơ̆ng. Pơdjai ta pơ sang krư̆ dơ̆ng, laih rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, tŭ mă bơnai ta dơ̆ng. Laih tŭ mă bơnai ta dơ̆ng, ƀiădah anŭn brưh mưč kơ ƀing ană bă, ană čô kơ ƀing ta dơ̆ng. Ơ met wa ayŏng adơi. Ih ƀuh ƀing Yuan klin sat biă mă met wa ayŏng adơi. Ñu ƀu hmâo sa čô mơnuih hiam met wa ayŏng adơi. Ñu kiăng ngă pơdjai prai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih anŭn ñu kiăng pơluč hĭ kơnung djuai phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp čar kwar. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀô̆ eng ah. Mông anai, tơdah ƀing ih thâo hluh bruă kâo pơhiăp, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hrơi anai čơdơ̆ng mơ̆ng kâo ngă video. Laih truh ră anai, yua dah kâo pơčăm ƀuah yua kơ Yuan. Yua hơget lĕ Yuan ñu hil nik kơ kâo, wơ̆t hăng hil nik kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Hlơi đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam. Hlơi đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ih ƀuh laih tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Đơđa ñu thâo hluh, đơđa ñu ƀu thâo hluh met wa ayŏng adơi. Đơđa ñu thâo hluh, ƀiădah anŭn ñu tơbiă pơ čar ta jơngiao, laih anŭn kah ñu thâo hluh. Wơ̆t hăng tơdah ñu dŏ Việt Nam ñu ƀu thâo hluh met wa ayŏng adơi. Abih bang hăng tơlơi anŭn. Hơget ƀiădah anŭn rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi. Hơget Yuan tui hơduah ta ĕp kơsem kơ ƀing ta, ĕp tơlơi soh kơ ƀing ta, kiăng pơčut tơdruă, laih kiăng pơtaih tơdruă. Ơ met wa ayŏng adơi. Yua mông anai, hơget Yuan lăng kơ ƀing ta yôm. Ta hmâo răm ră met wa ayŏng adơi. Samơ̆ yua hơget lĕ ƀing công an polis ñu ngă gơyut hăng ƀing ta lĕ. Tơdah ƀing ih thâo hluh lĕ, tơdah ih dŏ pơ čar Mi tih djơ̆ mă ƀing polis ñu ngă gơyut hăng ƀing ih. Laih add friend amăng Facebook, ƀiădah Twitter, website, kơ, ơ met wa ayŏng adơi. Ñu ƀu hmâo ngă anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai, ta đuaĭ nao pơ čar ta jơngiao, ta dŏ pơ čar Kur, dŏ čar Thái, wơ̆t ta dŏ čar Mi, čar Prang. Hơget, yua hơget ñu add friend hăng ta. Laih ñu kiăng lăng sŭ čŭ kơnăl. Ñu kiăng lăng bruă hơget ta ngă. Laih ñu kiăng ñik ñak, laih kiăng pơčut ƀing ta. Laih anŭn ñu kiăng hack Facebook kơ ƀing ta. Laih mŭt lăm Facebook kơ ƀing ta. Hiăp sat tơdruă kơ ƀing ta. Laih kiăng pơdjơ̆ prung prăng kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai mrô sa kơ ƀing ñu huĭ kơ ƀing ta lĕ. Ñu huĭ anŏ tơlơi soh ƀing cộng sản ñu ngă. Laih ñu mă anih hmua hơđang ta anai. Laih anŭn ñu taih koh kơ ƀing ta anai, djai mă sang krư̆ sang mơnă anai. Laih anŭn ñu ngă tŭ juă. Laih anŭn tơlơi đaŏ ta anai. Laih abih bang ñu ƀu brơi ta nao čuă ngui tơ ayŏng met wa ta anai. Djŏp mơta. Ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n. Ñu kiăng ƀing công an kiăng tui hơduah djŏp anih anŏk, pơpă anih anŏk ta nao ñu kiăng pram prai tơlơi hơdip ta pơ anŭn. Laih pơčut nao pơ UN kiăng ƀu brơi ta tơbiă pơ čar ta jơngiao, laih ƀu brơi biă nao pơ anai pơ adih. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta kiăng ƀuh ră anai. Hăng tui anŭn mơ̆n, hơget lĕ ƀing công an ñu kiăng hơduah ngă gơyut hăng ƀing ta, laih anŭn ñu hiăp pĭt hăng ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi phiăn ta hơdip ƀơi lŏn tơnah ră anai. Ƀiădah anŭn, tơdah ih kiăng ngă gơyut hăng ƀing arăng, ƀiădah anŭn ih khŏm rơkâo. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ƀing Yuan klin công an cộng sản Việt Nam ñu ngă kơ ƀing ta ră anai. Ñu hao ngă gơyut lĕ ngă gơyut. Ñu ngă gơyut anŭn lĕ ƀu djơ̆ ñu ngă gơyut tơlơi khăp tơlơi pap met wa ayŏng adơi, ñu lăng ta gơyut kiao. Ơ, ñu ngă anŭn lĕ jing ñu kiăng lăng sŭ čŭ kơnăl kơ ƀing ta. Ñu kiăng pram prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ñu kiăng pơrŭng ƀiădah anŭn amăng system kơ ƀing ta, sang jơnum kơ ƀing ta, ƀiădah bruă hơget ta ngă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yua kơ tơlơi anŭn lĕ ñu kiaŏ tui ƀing ta lĕ ñu huĭ tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă. Ñu huĭ tơlơi soh kơ ƀing ñu hmâo taih čăm kơ ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă đă hlâo adih. Pơdah ƀơi anăp quốc tế. leh pơdăp ƀai ră ruai sat kơ ƀing ñu. Hrup anŭn mơ̆n, ñu ngă sat kơ arăng, samơ̆ arăng či hiăp sat kơ ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Ñu taih kơ ƀing ta, ta pơdah hăng tơlơi taih kơ ƀing ñu, hmâo brơi kơ ƀing arăng thâo krăn. Leh tơlơi sat ƀai kơ ƀing ñu. Hrup anŭn mơ̆n ñu huĭ biă mă met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ta thâo hluh, kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yua hơget ƀing công an tui duah leh ngă gơyut hăng Facebook kơ ƀing ta. Samơ̆ ñu lăng kơ ƀing ta, mơnuih sek prek tơdah ta dŏ Việt Nam. Tơdah ta đuaĭ pơ čar tač rơngiao. Ñu hơr ngă gơyut leh anŭn ñu kiăng prung prăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ñu kiăng prung prăng tơlơi hơdip gơyut gơyâo met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta amăng phung djuai đaŏ ƀing ta hrup anŭn ñu ngă gơyut. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ƀiădah ƀing thủ tướng Phạm Minh Chính, Nguyễn Xuân Phúc, ƀiădah anŭn abih bang, tui anŭn mơ̆n dŏ rŭng răng. Rŭng răng hơget lĕ tơlơi anai ră anai met wa ayŏng adơi. Mơnuih sa ñu mă lŏn ia ta čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Mơnuih dua ñu ngă ƀrưh mưč tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Pơpă anih anŏk kơ ƀing ta nao ñu krư̆ kơđăl leh taih pơdjai. Mơnuih klâo, leh anŭn ñu iâu mơhiăh kơ ƀing ta ñu lĕ đồng bào dân tộc thiểu số. Ƀiădah anŭn, ngu ñu kăn ƀon, ngu ñu kăn heo, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n ta ƀuh leh anŭn phung djuai ania, ƀing Yuan klin, ñu ƀrưh biă mă, ƀrưh sat tŏt, ƀrưh hrup hăng yang sat, ƀrưh hrup hăng Satan, kiăng pơdjai kơ Khua Yang Yêsu, hrup anŭn mơ̆n ñu pơdjai kơ ƀing ta ră anai. Hăng tơlơi hơdip anŭn met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ta khŏm pĕ đuaĭ, kơ ta khŏm ruah jơlan, djơ̆ lĕ ta nao. Tơdah ƀu djơ̆ ta anăm kiaŏ tui met wa ayŏng adơi. Mông anai Yuan plư kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, leh anŭn ñu ngă pô anai, ñu ngă pô adih, leh kiăng pơdjơ̆ pơčut tơdruă, leh kiăng pơdjơ̆ pơsao amăng Facebook, amăng Line, amăng WhatsApp, wơ̆t hăng amăng số điện thoại. Hrup anŭn mơ̆n, tơdah ta thâo hluh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Brơi ta răng, brơi ta kơđiăng, brơi ta thâo krăn kơ phung Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n, tŏ tui met wa ayŏng adơi ih hmâo ƀuh leh, Lur, Y Lur, ƀiădah anŭn anăn pơkŏn lĕ Ama Sơn, ñu hmâo pơčah hăng Yuan, leh ñu hmâo pơñik tơdruă, leh pơtŏh tơdruă, yua kơ Yuan klin, công an ñu hmâo hiăp sat, leh taih ƀing gơ̆, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Leh hiăp sat gơ̆, leh anŭn lĕ gơ̆ mlŭk kah rơmô, leh lŭk kah hơbui, ƀiădah anŭn tŏh djrai amĭ ama gơ̆, hrup anŭn gơ̆ ƀu đăm eng, jing ñu gơ̆ tŏh glaĭ, ƀiădah hăng tơlơi anŭn mơ̆n, jing ƀu hmâo tơlơi soh met wa ayŏng adơi. Tơdah Khua Yang Yêsu, đa yang sat prung prăng kiăng pơdjai kơ ñu, tơdah ñu ƀu puh kiaŏ yang sat hiư̆m pă tơlơi tui kơ ñu, ơ met wa ayŏng adơi. Ta ră anai hrup anŭn mơ̆n, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ƀiădah arăng ngă kơ ƀing ta, ta ƀu đăm eng ta khŏm ngă glaĭ kơ arăng, yua tơlơi anŭn tơlơi geh gal kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta dŏ lŏn tơnah anai. Ƀiădah anŭn tơdah arăng ngă sa, arăng ngă dua, arăng ngă klâo, ta ƀu đăm eng ta tui ngă glaĭ kơ arăng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo hơi. Abih bang brơi ta hơdơr, tơdah ƀing Yuan klin ñik ñak kơ ƀing ih, ih khŏm laĭ, leh ñik ñak glaĭ kơ ƀing ñu. Tơdah Yuan klin hiăp sat kơ ƀing ih, ih tui glaĭ hiăp sat kơ ƀing ñu. Anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, brơi kâo hơdơr glaĭ, arăng iâu kơ ih pơ Việt Nam tih, ih đaŏ kơ hơi tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga lĕ arăng laĭ ih đaŏ khủng bố, đaŏ phản động anai, đaŏ tui anai, đaŏ tui tih anai, lĕ anŭn chống nhà nước kơ ƀing ñu anai, hơpĭn ta chống lĕ met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu chống ta, ƀing ñu pơrăm pơrai tơlơi đaŏ kơ ƀing ñu ta. Leh ƀing ñu ngă sat, leh phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀing ñu ƀu brơi ta jơnum, ƀu brơi ta nao ngui ƀơ̆ng Noel, ƀiădah nao pă nao pă dŏ, ñu kiaŏ tui wai. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang bruă, ƀing Yuan ƀlŏr, ƀing Yuan lĕč, ƀing Yuan pơčut pơčao, ƀing Yuan atâo brâo, leh anŭn ñu kiăng ngă pơsat kơ ƀing ta, leh anŭn kiăng pơdjai kơ ƀing ta mă tơlơi rơkŭt kăm. Tơdah ta thâo hluh kơ bruă anŭn, hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi ta kơtưn tui tŏng, leh mă bruă sĭt nik, leh anŭn khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, đĭ nao pơ anăp tih, kiăng thâo djơ̆ tơlơi hơdră, tơlơi phiăn kơ quốc tế, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ñu ñik ñak kơ ƀing ta, leh anŭn ñu huĭ anŭn lĕ ñu kiăng ta pơpư̆ tai boh kơ ƀing ta, leh anŭn ta ƀu hmâo mĭn glaĭ tah bruă hơget ta ngă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ñu ñik ñak kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah ƀing ta thâo hluh, ñu ñik ñak mơ̆ng ai ñu bruă kơ ñu, ñu huĭ kơ ƀing ta hmâo tơlơi tui, leh puh kiaŏ glaĭ kơ ƀing ñu pơ Hà Nội tih. Hrup anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Leh hrup anŭn mơ̆n, ih hmâo hơdơr glaĭ Ama Sơn dua klâo hrơi mơ̆ng anai, wơ̆t hăng truh ră anai. Ñu ăt pơdjơ̆ hlâo nanao hăng Nguyễn Văn Tiến. Leh anŭn yua Nguyễn Văn Tiến anŭn ñu jing sa čô công an gah song hình kơ ƀing ñu. Leh anŭn hiăp brưh, mưč, leh anŭn mă ƀing gơ̆ taih krư̆, leh anŭn taih amăng sang să. Hrup anŭn mơ̆n, gao tơlơi ƀu đăm eng kơ ƀing ta, pơdjơ̆ anŭn lĕ jing ñu hăng tơlơi geh gal mơ̆n met wa ayŏng adơi. Yuan laĭ ta phản động, Yuan laĭ ta khủng bố, Yuan laĭ ta ngu ñŭn ƀo, ngu ñŭn heo. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, tơdah ta laĭ glaĭ ƀing ñu tŏh amĭ ama, djrai amĭ ama ñu tŭ, hmâo hơget ôh met wa ayŏng adơi. Yua tui tơlơi phiăn kơ kâo kâo ƀuh. Samơ̆ yua ta ƀu đăm eng ta, ta tơdip ta sa čô ană mơnuih ñu tŭ čô mơnuih mơ̆n, tơdah ñu tŏh ta, ta tui tŏh glaĭ, tơdah ñu hiăp sat, ta tui hiăp sat glaĭ. Hăng tơlơi anŭn ta geh gal. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai, tơdah Ơi Adai ñu ƀu pơrăm pơrai ôh, ană čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo ană mơnuih ta. Ană mơnuih soh sat ñu tŭ ngă nanao, hiư̆m pă lĕ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta čang rơmang, leh tơlơi kơjăp nao pơ anăp tih. Samơ̆ ƀing ih tui hiăp glaĭ, ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă sat kơ ƀing ta. Yua kơ kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă sat, ñu kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta hmâo ngă sat kơ ƀing ñu, ñu ĕp mă duah tơlơi soh kơ ƀing ta. Ta tui pơhiăp leh gang glaĭ kơ ƀing ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi mơ̆ng anai mơak, leh amăng hrơi tŏng, truh kơ abih bang met wa kâo khăp hăng ƀu eng, bơni lu ƀing ih hmâo krăp hmư̆.